Hello everybody, muraho nizere ko mumeze neza kandi mwandanye mukurikirana ibiganiro bya Indundi TV. Nkuko mubizi ni all about Burundian celebrities, aho tubazanira aba celebrity bacu babandi twama tubona, babandi twama tubukurikirana byinshi inkuru zabo, donc ibica ku mbuga ngurukana bumenyi biberekeye, mais bon bimwe bishobora kuba usanga bari ama polemique, ibindi ugasanga na ama buzz gusa, mais tukaba tutazi kuri apropos yavyo. All about Burundian celebrities ni opportunity kugira ngo dushobore kubimenya, aho tubahamagarira umustar akaza akatubwira, tukamubaza byinshi cyane kandi akatwishura franchement akatubwiza ukuri. Restez branchés, uno munsi natuza kuba turi kumwe nande na Nelly Nat twita Rihanna, twita Beyonce, twita Wema Mana, tukaramura amazina menshi, mais bon ndatwibwirira ukuri kwiwe. Allons-y. All about Burundian celebrities, turi kumwe na Nelly Nat, la Wema, la Beyonce Mana, umulidea wacu. Nelly Nat bite? Uraho. Ni all about Burundian celebrity. For the one who didn't know who is Nelly Nat, can you tell them who you really are? Okay, Nelly Nat Yakizimana. Nelly Nat Nat ry'ubuhanzi. Mais naho izina ryawe rya vrai? izina Nadia Yakizimana. Nadia. Ego. Nadia Yakizimana. Ego, mama Nate naryo benshi barabizi mu entertainment kubera Natasha. Ego. Oh, ushaka kuvuga yuko Natasha yari mu role models wawe? Apana, ndavuga yuko ndumwe mu bantu basanzwe babafana biwe cyane gose aranabizi n'abantu bibarenga bati we kugutazira Natasha ayo bakajya kanate ni Natasha. Ego, naco gituma ubona ari Nelly Nat abantu bose bariziko. Nelly wavukiye hehe? Hama je navukiye novuga ati mu ntara ya Gitega, komine Gitega. Hama mama na papa n'abanyagitega Musama Giheta na sogokuru. Hama dukubera urabizi akazi kubera Sosumo, société sucrière d'Imoso, isanzwe ihingura isukari. Mutama nyene n'umu intellectuel n'aba-intellectuel abavyeyi banje, mutama akora muri Sosumo. Ego, rero cyatubabuje guca twimuka akazi. Rero numva cyamurira mu ntara ya Rutana, ndahiga kuva gardienne gushika 7e, hama kuva 7e gushika meze, naciye nza mu gisagara cya Bujumbura. Urumva yuko igisagara cya Bujumbura kirandeze cyane, kirakureze. Donc wahaje mu gisagara adolescence. Ego, na adolescence urumva yuko yafatino. Nelly wavuze yuko ton papa akora muri Sosumo. Ego. Ta mama akora iki? Mama nawe n'umuntu uvuga yuko baba n'umu commerçante, ibintu by'ububare by'ibiki n'umuntu abifitiyemo, kandi akaba ni n'umuntu afite ibintu byo kurima cyane. Arakura abanyagitega n'abantu bakunda ni mu kirimiro, n'abantu naho yoba afise amashuri yaguta ategereza kuba afise ibintu akurikirana byo kurima. Mama ni umuntu kandi ikintu cyo kurima cyaramufashe cyane. Ego. Nelly urafise abavandimwe? Ego, jewe ndi umwana agira gatatu mu bana novuga ati 8. Oui, famille nombreuse. Ego, mugabo malheureusement big sister wanje haciye 2 yitavye Imana, ariko abandi turacahari. Imana iciraduhezagiza muhira. Mama n'umuntu afise urukundo, acara aradopta kana gatoya k'amezi 3 k'agakobwa, ariko gaherezi kacu. Rero muri muracyari muri bandi nyene witiye muvuga les sœurs ni bangahe, les frères ni bangahe? Turi 4 abasœurs pour le moment turi abasœurs 3. urumva umwe ko yatuvuyemo, abahungu nabo ni 4. Ego, n'uwo mwana rero Imana yatwongeje wa 5. Nelly watubwiye yuko kuva 7e, donc maternelle na primaire wagize Gitega. Ya mu Rutana muri Sosumo. Mu Rutana muri Sosumo. Hama kuva 7e ucuza mu gisagara. Ego. Narahize 7e, hama 7e kirananira. Mama carabona ko ndiko ndafina ko nari umwana dans les premiers. Muri les 10 premiers. Waba parmi les 10 premiers. Ego, vraiment cyo kirazwi. Ngeze 7e bica biratangura kubera peut-être ngira adolescence. Ko nagiye muri 7e ndi umwana muto ya cyane, c'est 12 ans. C'était en 2003, c'est 12 ans ndibuka. Ndibuka ko
n'umudirecteur yari yase no kunyakira ko nari muto nk'abandi umwana muto yacana afite umwana aje gukora iki kandi rero kubera ko agufina ya systeme yo muri primaire nari namenyereye sanga yahindutse cyanda baca barande mama aravuga ati no urikura urasubira inyuma ifoko ndakundi kibujumbura cyane mukuronja amashara turubikino bayuko cyanda bandanye kandi sinasubiye kuyobeka donc waciye ugaruka i Bujumbura ntiwaciye ubandanye 7e gushika uheze ego jamais wize secondaire wize section yahe nize lettres wize lettres kumva n'indimi mu kuzikonosa wize lettres ruva kandi sina université nayo ruva narayize wa mbere yo mu kabiri ruva cyane urakuronka ibiraka bayitoma amaseminere menshi kuko umuntu ikintu cy'icongereza namye ndagikunda cyane naronka amaseminere cyane gose ndaronka ibintu by'ibiraka bica biratuma ibintu bimwe nyene ndabihagarika Siravyangiza na mu muje twironera amadiri amashuri cyo tuba tuyahagarika sandurekera kwanza tubanze turandere kazoza hamishu ishuri nibaza ko uragigura nibandanya amashuri akuze gikuru no guronka ya diplome ya mbere nayo ayandi urashaka kuyiga peu ya titati nari nati uri donc un partisan de la religion yahe nakuriye mu Pentecote Pentecote ko tuzara bakizwa cyane navuye je mu idini rya Pentecote narivuyemo niga mu 11 mugabo canja abandi ba protesta muri metode mu 10 ahubwo ko nevyeme twace duhura abana twigana mu kigobe twace duhura n'abana biga muri metodiste n'abana basenga muri metodiste libre Mutangano puis canda tangura kuja no muri metodiste Mutangano mugabo ufite kakanu ko gukizwa nyene kaba Pentecote nyene ushika rero nubu arige murangenda kubaramutsa nkasenga byahereye nawe yani byaheze ko nace mbandanya nyene ndi muri ako gakiza senga muri audace de la foi ubari mama cya créer église yiwe chamba obligé kuba membre wiwe cyo turabanga dusengana mugabo no methodiste libre Mutangano ndagenda rimwe yego ariko merci Hamaneli nigiki utinya niyo ushaka kuvuga ati iyi ni phobie fisi ikintu nobaninya mu buzima bwanjye ndatinya kugira isheki kandi ndatinya yuko abantu bamvuga nabi ko nabi bavuga uko utari pourtant umuntu ariko isi abantu baramuvuga birakwafecta cyane iyo abantu bakuvuze ni point faible yanje donc faible yanje donc iyo abantu bakuvuze donc urabura amahoro bageneye kurondera argument convaincant yego kugira ndayinjizemo abantu fute donc ufate ajya mayindi bakwariha hama ni igiki kintu kigutangaza kuri jewe Eko ushobora kuvuga ati iki kintu ndakibonye ndumirwa ndabona ko kintangaza jewe ubwenge bwanje burantangaza ubwenge bwawe ndabona ko hari umuntu harimwo muri jewe akora ibyo jewe ukoresheje instant yawe wumva udatahura nari natu nikijaribu kukutizama naona kama vile yani uko mwembamba ni mazoezi gani ambayo unayatumika jewe kubona nungazi ko turavugana hirya y'ejo naragize umunzane sanga afise mbena kwigeze kuri 45 en fait ubwa mbere nari muri 52 kilo kuko job bisanzwe before yuko nje hanze nari mfise 49 ugeze hanze ndagira muri za 55 hanze nari muri Malaysia ndagira muri za 55 kilo ugeze muri za 55 kilo ndaze navyibushe mugabo maze kubura grande sœur ko yari nka mama wanje ndagaba mu kibiro ndasubira kuri cyanja kuri seconde biba ni biro mzanye mu Burundi ivyo biro rero harageze aho kuri ama stress bikakazi gukora cyane biki umva n'ama stress y'amaishe ku muntu yaronka ubuzima cyenda punguka nja kuri 42 kilo ngo pour le moment
ryari nabonye ngeze kuri 45 kilo kandi donc urashobora kuvuga ati nta siporo iyo ari yo yose pratique nta siporo iyo ari yo yose sauf que jewe nshobora kugira siporo yo mw'ijoro nyene ubwanje ndakunda kugira siporo yo ku mugoroba mw'ijoro iyo ndose akanya nkagira siporo nkiruka kubera mba mu gihosha ndashobora nkagenda irya barabara rija kuri Mosyo kuva ku bashure kuduga Mosyo nkagenda gutera militaire nkazunguruka hariya kuri za Lumière hama nkagaruka muhira ugatreta sinkunda gufungura ntukunda gufungura kwe kudakunda gufungura niko organisme yanje imeze ndiye rimwe c'est fini mba mpejeje sindi wa muntu ngo kurya oya ushaka ni regime ni ibiki cyangwa ko wamenyereje niko nakunze jewe kuva mbi n'umubebe sinonka cyane nagoma ndyamye nari ufise akazi ndaryama ntukunda gufungura hama ikintu ushobora kuvuga ati iki kintu ndakibonye ngo ntakunda gufungura ndaza gufungura tunigeke jeje iryayo mpabura nende umuntu akunda igitoki cane kandi igitoki ndakiraba gisa neza kirantera uburoho kumva yuko nobura amahoro jewe mbonye kiya gitoki naho bamaze guta igitoki ubu ati sindagisiga muri temps libre yawe ngende ukunda gukora iki Ndi umuntu akoresha internet cyane rwose. Donc temps libre yawe uri kuri sur les réseaux sociaux, pas Instagram, Twitter, Instagram narayikunda mugabo usigaye nkunda Twitter. Yeah, politiki yose iri kuri Twitter, amakuru y'ibihugu byose ari kuri Twitter. Ndakunda Twitter. Urakunda cyane politiki apparemment. So n'Imana no politician wari ubizi agera muri Bible harimo politiki. Gute nawe uri kuravuga ngaha harimo politiki gusa abantu politiki bayihindi sigura sina politiki ikintu cyose ukora yaba muri religion harimo politiki byose. Nelly Nati, donc urashobora kuvuga wamaze kuvuga ati déjà uri journaliste watangiye carrière ya Regal. En fait jewe kujya abana baba baza mu ishuri batushaka kubiki nashaka kuba mu journaliste mu juge eko chamaza umuntu psychologue ego mugabo nabona yuko no mu psychologue noba umuganga wo gukurikirana abana babita bashiranje babita baki abapediatre ego gukurikirana abana ivyo nkacangira kandi na vision yo kuba umotese wo mu ndege. C'était chama byageze kutubwira ngo byose bireke uco bitona muri journalisme ino nitwaye dufise nozeye faculté yo motese bwo mu ndege twari dufise hotelerie tourisme bagacabwira birazivye bakuje Kinshasa bakuje Uganda nkaraba batile moyen non ça me permet ubujije nabwo ko nacenja muri lettre byari gukunda ko ncambandanya 3 maze kuja muri lettre nace mbona ko ari communication cyangwa gukurikirana indimi za none yego hama rero ikindi naco mugabo naragumanye kubera muri lettre turiga ikintu turiga noze ya psychologie turayiga noze ya bayita gute ko ya psychologie turayiga navuga ati swati nzoca nkurikirana mbe mu psychologue ukurikirana abana ego nzada mbene ibibazo abana bafise swati nzoca niga navuga ati none swati nzoca niga ikintu ca management peut-être hospitality numva ivyo bibiri mbwa rero naciye sanga nagiye mu bya management basi ikintu cy'ubujournaliste namaze gucikura ariko kaho yanje ngira itangure natanguriye kuri WhatsApp WhatsApp wabitanguye 2015 niwe natanguriye kuza ndakora muri ari groupe yitwa Home Flavor. Home Flavor ari ya Girafa afise ikiganiro akora kuri Salamanca muri groupe yo 2015 cyanda créer kuza ndabaza ibibazo online abaririmbyi yego kandi kindi naco jewe amagroupe nabandi mwe abaririmbyi kenshi narakunda kuguma ndiko ndabaza amakesha abaririmbyi baba bari harya baginze akantu bavuga gasanga natererewe za abantu batonga kubanza uri mu journaliste yego bakavuga oya mugabo fendofe naragize umugenzi amaze gukora ivyo ku online WhatsApp nkabona umenga nta nuzeye akarusho biriko mugabo harageze igihe abandi ba journaliste baza barantumira mu biganiro byabo nze ndagenda guterera ivyiyumviro ngenda guterera mugabo entreta hari umugenzi w'umuhungu yamanuye cyane Ahmed yaramanuye cyane
yaramanuye cyane rwose Armel Chabel yaramanuye cyane rwose kuko yarabona yuko peut-être afise talent y'ubujournaliste yarakubonamo yuko ufise talent nahise ashobwa kandi acaramanura arambwira yuko noshobora no kugenda kuri Rema kirya gihe Rema yari gitangura inyuma yuko bayiturira arambwira ati genda uvuga ukuntu kandi ibyo nagiye byose mvuga ati yaravyemeye kandi nagiye ndiko nkurikirana projet y'abana kugira kubwira nashika ku psychologue w'abana hari ibindi bintu nisanzemo byakurikiranye et puis ndagenda cyabana umuntu baranyemerera ndandika projet y'abana ama baremera bacavuga ati before ko tugwikiganiro c'abana reka tugushire umuntu akumenyereza kwanza ubanze umenyere micro ego chadajamu rero bacatangura kufama ariho kandi nace ndasanga umushefu wa programme yitwa Emeshimirimana ndamushimire yarambaye hafi cyane ambaye hafi cyane arangida nawene Armel Chabel nawe nyene arangida bakaza baramanura agira uko wifata ukunda ndasumene nari natangiye kuba umuntu amaîtrise le micro amaîtrise umwuga nyene ndatangura kumva muri jewe cyabira ibintu yari 2016 abari 2016 niba ko nagiyeyo muri septembre niho natanguye yari septembre yari août nka fin niho natanguye muri Rema FM 2016 ndabibamwo urabona Rema ni media ikomeye cyane baranshira muri redaction kuza ndavuga bya entertainment nuko nibashaka ko nguma muri kimwe avuga ati wewe ingoro muri redaction marambwiye ati jya muri redaction Chabel avuga ati jya no muri redaction bakwigishe ndashaka kumonta amakuru ndashaka guproduza emission kuri terrain umva ibintu byinshi fise si micro gusa fise n'ibindi ndaja no mubarama ikiganiro c'abana ya Gabaju ndamenyerana n'ibibondo kugeza kwisara urako ndi muri domene y'abana ya muri domene y'abana donc kuva ico gihe rero wakorera imagusa narakoreye Rema FM Rema FM bino mu bintu byagiye biramama amanja mu ma formation atandukanye nja kuri matin produire les émissions nkorana n'ibibondo ndajya no muri entertainment abanda bo umuntu yene ari celebre cyane gose n'abantu ari celebre ndagira voyage muri Dar es Salaam ndagenda muri za Clouds FM ndahura na ba Miladayo muri 27 février turayaga about journalisme yo mu Burundi niyo muri Tanzania ndagenda ndashika muri za Wasafi studio kwa Balaiza turayaga ibintu byinshi cyane nduguruka mu mutwe ndagenda mu Uganda ndagenda ndagirwa amahirwe yo guhura n'abandi ba journaliste batandukanye turayaga kumva n'ibintu ndavuga yuko nagiyemo cyane puis ndajabuka njagutse ndamarayo umwaka n'inusu kandi nafise experience ndamenya ibintu mbwa nabandanya ndiko no kuri internet kandi rero ndavayo ngarutse puis ngaha kuri Université Internationale d'Équateur turayaga baravuga ati ok turashaka kukwizera turakorana barabona ko nakunda ibiganiro vya sociale ikiganiro tuyage ndakora ikiganiro c'abana cyitwa ikiganiro nyene kibondo umunyani gwawe Hamaneli urubiraboneka cyane ko ukunda ibibondo urafise umwana nta mwana afise mugabo nabyisanzemo nta mwana ufise ariko ukunda juste mama we instinct maternel ifise même en fait c'est gira uvuga ngo makino shaka kuvuga ngo muri ubwati ngo peu faible ya abantu usanga ngo je ngo peu faible yanje ni nyota imwe inzoga birenze nanje peu faible yanje n'umwana niyo point faible kandi sinzi uko vyaje nzi ko vyaje wavyisanzemo mais il est en couple avec quelqu'un. Ah bon, t'es un cœur à prendre alors. Hariho ikintu abantu bakwiye kumenya iyo ufise vision y'ikintu hari ibintu heba ego hari ibintu heba nk'ibiki urashobora gufata decision ukavuga ati ok reka mpebe inzoga kugira nkore iki reka mpebe boîte nkore iki ok reka mpebe amaventure ataca afashe bivanye n'umwanya uba ufise uri kurakoresha kuri bijya biya ejo nibaza yuko haraciye imyaka myinshi je nari yakope kuva muri 2018 c'est bien ko bientôt 2 ans kuva muri 2018 je sindi yakope kandi ni ibintu nabye naho umwanya cyane kuko
nahise vision zininiya cyane rwose bijya abakobwa baca abakopinage je namwe yanabihaye kandi ni ibintu bitangaza abantu mugabo abo tuvukana abagenzi banje abo twakuranye y'abamama y'abamutama bose baranze ukomeza sinigera ndabiha umwanya cyane meme n'umwese wanje arashobora kunshira imana urubanza ashobora kunshingira inani aranze uko ndije azi ko je fashe decision nyene kandi nguma kuri uyu murongo kandi ufite go spending a time n'umuntu ataguha ivyumviro vy'akazoza n'umuntu atakubaka ni esheke ushaka kugira mu buzima kandi hari ibintu ushaka kujamo Jesi nkunda esheke kandi jewe nka focus umufise focus yo gukorana avec les enfants fise focus yo gukorana avec les jeunes filles rero numva nk'ikintu ca couple ca copinage sishaka kugishiramwo kugiprojecta cane ngo ndagishyiremo umwanya wanje kuko ndabona ko coza kiko kinsubiza inyuma mbwa kubera mfise ya vision yo gushaka guharanira agateka k'abakobwa akatika kabana ntegereza kuguma kuri iyo projet comme ça umunsi niyo wagera peut-être Dieu ne avuga ati il faut ko nawe uja muri couple utegure kazoza kawe mugabo hari icyo namaze gushinga nzobandanya ndiko ndakora ninaja mu rugo kuko ndashaka kuja mu rugo hari ibyo ntashobora kandi ndashaka kuja muri copinage ugasanga winjiye muri mind zo kubaka ugasanga ya vision rufisira irapfuye. C'est vrai que tu as déjà sorti avec Mastaled. Peut-être si. Non, peut-être c'est oui ou c'est non. Parce que regarde chacun a J'ai dit qu'on a des rumeurs, même des vidéos, et tu sais. Ma belle. Ma belle, donc on y va chacun au dos mucho. Non, il était quand il est mon meilleur ami. Donc c'était juste de l'amitié. Ouais, c'était juste de l'amitié galibeuse quand nibaza yuko kandi the pasta ni Ahmed ngenda kumana ni nawe nariko ndavuga yuko il était mon meilleur ami kandi il est mon meilleur ami ni umuhanuzi n'umwana mwiza cyane. C'est lui qui a créé ce base. So nibaza ko ni base ya créer les médias rya TV online kugira abantu nk'aba followers. Donc c'était pas ivyari ivyo muri Mac. Donc là où tu as vu que toi avec les histoires de couple, non c'est pas trop ton truc. Donc nous avons le choix kuvuga ati cette personne là même si ambiati de so quand nous choix kunanga ameze gute donc umuntu ameze gute wa caractère ya gute wa personnalité ya gute ushobora kuvuga ati face à lui je peux pas résister. Sinzi ko Jesse nimezo oya wamaze kuvuga umuntu atakubaka umuntu atagirana ndakubaza ati umuntu uvuga ati uyu ameze gutya bazi gituma bigoye premièrement ndumukobwa Gayana ndumukobwa yishima ndumukobwa adakunda umuhungu w'amahera ndumukobwa urumva cyatsi ikintu ndashaka kugishikako urumva rero biragora kugira determine genre y'umuhungu yoshobora kumpabura kuko umuntu donc urumva yuko ubwa mbere barabazungu umugabo baragerageje kubinkuramo abagenzi banje byaramvuyemo urumva Fete rero na bezo yaciyeho ngo nkunda abahungu b'inzobe egire frenda nkunda abahungu b'inzobe mugabo umuhungu w'inzobe wose je ashaka kumpabura kandi je sais pas ukuntu meze sindi genre y'umukobwa ashaka kuvuga ati ngo uyu muhungu ngo agangutse ngo ari ngo umukobwa ari ngo ashaka kumpabura je m'affiche sinzi genre y'umuhungu je ashaka kumpabura ariko yashika umuntu agakunda parce que urafise umutima kandi turi abantu ariko bibi twibuke ko bibiri tubwira ati tuganzwe na kamere ko mubiri tuganze umubiri kandi cyusavye Imana cyose irakikorohereza je ngira kuri en fait Joe ndategeka trop la tête donc le cœur il est en deuxième plan umutima wanje ntushobora kunganza kuko umutima wanje unganza je bandiri imbore gomba narononeka ariko byaranse umutima ntushobora kunganza duva turacafise byinshi byo kukwigako Nelly hari sote base il y a à propos il y a wewe na DJ Fanny il paraissait que vous aviez des bifs nina hari kungena tumvikana yego baziya abakobwa
abakobwa turagoye cyane kandi abakobwa ari ikintu twihenda ko ne faut pas jamais vivre en compétition avec quelqu'un. Don't compete with someone. Compete with yourself. You have to live your life. You must look yourself in the mirror. Urashaka gushira ikiyo kiraba mukavuga uti competition yanje ni kunujya. Urabona mu kiyo uravye ni wewe. Kompeta nawe wapana bakompeta n'abantu. So ubuzima bwanje je sinigeze mbaho ndikunda kompeta n'umuntu. Ndi wa mwana nakuze shaka kuba uwundi weje kandi wa mwana nakuze shaka kuba muri life class. Ndibuka ko ndabamba twagishwaniye ko fete ya diplome yanje ariko ashaka kugira ibintu biri so big. Ndamubwira ati je nkeneye fete iri class ntoya mugabo y'abantu bake. Turageza aho na fete tuyiheba. Tuza gufeta kuri fete ya cancer wanje twifetera rimwe mugabo wanje ushaka kuvuga yuko donc malentendu entre Wawen et DJ Fanny, c'était à propos de la compétition. Ego, compéta avec quelqu'un. Quand je urumva John kuri Khema, nawe ari kuri RTNB. En fait RTNB no muvyeyi wayandi maradi. Umva rero nanje ndi kuri Khema. Yumva imvugo umuvyeyi wayandi maradio, urumva peut-être que Khema iri muri Diganoy. Urumva nanje ndi kuri Khema ndi kwindi media. Kandi media yubashe media bagira respect. Umva rero ndari kuri umuvyeyi wayandi maradi urumva yuko haje haba ikintu. Urumva kandi je ndi umuntu naguma ngaragara mu bintu vyinshi cyane. Ndi umuntu na abantu benshi baguma bashika ko dukorana. Je ndi umuntu w'abantu. Imana yarasize amafuta yo gukundwa yo guhuza n'abantu. Je urashaka kumbona ari mukankunda. Nawe wanyanka ku marezo sose urashaka kumbona ari mukacu. Rero ubu twavuga ko donc ce n'est plus le cas où vous êtes des amis. En fait, amitié c'est quoi? Amitié je biragoye kugira ntoro umwami birangora. Ubu ni connaissance rero. Nibaza yuko ikintu gihari ni donc kubera nyene usanga ndankenera les médias mu bintu ndimwo urumva dutegereza kuba abapartenaire y'akazi agize igikorwa kandi nkamutumira akaza nanje agize igikorwa kantumira bigashika afise umwanya nkagenda nkamwitaba sino na ibintu by'amabifu nibaza yuko byara. Donc vous avez enterré l'âge de guerre. Ouais naravuze ati faut qu'on se demande pardon ibyabaye byarabaye twumvikana ariko jewe ndi umwigeme sindubaka we urumva ko ari n'umumama afise n'abana bo guhindero umva gushwana n'umuntu kwa muri mu mabifu n'umuntu urumva ifo kuraba classe yawe quand même kuko je sinogenda gukompeta n'umuntu umuntu uvuga ati afise abana bo kurera bo guhindero jewe ntegeza gukompeta peut-être avec les autres jeunes filles kandi nabo bandi bari jeunes filles je nitwo kompeta kuko vision yiwanje ni y'umuntu biratandukana kira muri afise vision yiwe nka jewe hariho nk'abantu bavuga ati kwe kinira atarongorwa non c'est pas mon vision yo kurongorwa afise vision kubanza gukora iki mbe umuntu azosiga izina umuntu azokubaka ikintu kizosigara gifasha abandi bantu kuko jewe mu bisanzwe la Bible muri Genèse c'est Genèse 12:2 Imana ihamagara Abrahamu yaramubwiye ati naragucaguye kuzoba ihanga rikomeye cyane uzomenyekana mu makungu uzobera umuntu uvuga ati blessing kubandi umhezagiro kubandi umva na jewe n'iryo jambo ngira. Donc urashaka ko donc kugira icuhaye abandi kwerekana yuko iyo umuntu abonye neri aca yigamo ikintu à partir ya personnalité ya personnalité atwereka mbere umuhezagira abandi bave mu ikindi kintu créer ikintu gishobora guha akazi abandi kikabazanira ibyamwa byiza abantu bakaba. Nelly, après Miss Kugasaka 2020, concours ya Miss Kugasaka 2020, harabonetse yuko wagerageje gukurikirana tes réseaux sociaux, harabonetse yuko t'étais un peu frustré, umengo hari ikintu kitagenze neza cyagushaguje à propos yawe na l'organisateur wa événement le MC Panda, Blaise Panda. Est-ce que ni iki cyari cyabaye cyatumye ni yobari donc contre moi mufitane cyane donc comment dire amasezerano mwari mufitaniye ntiyayarespecte. Qu'est-ce qui s'est passé?
En fait MC Panda ni nka brother wanje nka mutweya wanje musanzwe ndamukurira ariko n'umwana umwe mu bana benshi twamenyanye kubera bari yagonze twaramenye cyane depuis 2016 rero twaragiranye ubucuti bwinshi agize akaba mu MC mu biteramo bitandukanye twabayaga cyane rwose arabizi none arabizi ko jewe ndi la sister kuko meme na mobile yiwe jewe Panda ashaka kuma mobile yiwe nyene abate ni kujyana kubwiye jewe vraiment ubucuti n'abantu burarenga so MC Panda twari bivanye na campaign ari ndimo fasha warafashije yo guhamakaye abana kuko twarayihejeje urumva twese twavuganye yuko ndabasaba ko noshira stand y'amakaye bamwemsa akavuga yuko hariho campagne abantu bashaka gufasha kugira icyo baterere bagende bagure tigakaye bazidushikirize urumva generally navuze ati barondera umuntu afise amakaye agurisha afise akora business y'amakaye nuze MC ndamubwira MC Billy uramuze umujournaliste wo kuri Rema ndamubwira ati Billy nawe twarakoranye kuri Rema yarasanze kuri Rema kubera twe dusanzwe tuzinanye ingozi ndamwakira turakorana as a brother ya rero MC Billy arabikora arabarondera umva rero umuntu amaze je nanje ndiko ndatigiza mu byamisi warambonye hajya depuis le matin twari ko hajya turavugana na Panda hari amasentire y'abamisi atari bwaboneke nariko ndayakoresha Bujumbura ariho umuntu nari nangarije Bujumbura bijamwo umva ndavyirukamwe kugeza amasentire disetere yarashitse Ingozi avec aussi Bashe ya entertainment company yiwe yarishitse Ingozi kende naco nuko na sponsor yukugira babambike urabona kwambikwa ama costume ya plus de 300,000 kwambika MC Panda avec MC Billy ova regional n'abarondereye sponsorship yacu ndavyumva yavyo barabaha izo mpuzu urumva iko ikintu gikomeye muri akapwiza kuko ushobora kwicara gatabuka akayiheba so umva ivyo byose umva je narabikoze mbwa sinabikoze kugira banyishure urumva mugabo mu mero naciye nshaka kubiba proposa baravyemera barino bavyemeye une semaine avant l'événement so tuvuganye rero jewe rero narababajwe cyane ko aca gikorwa nitangiye cyane n'ubu ndacari ko nditangira ibindi ugabo kugira nakubwiye jewe vraiment nararitse abambonye hajya kuri ta nararitse byarambabaje cyane ku buryo stand nayo baguhaye donc c'était ça ubaronderere no bifanye n'ivyo nari nabakoreye naho tuza kuvugana baranyemerera kandi n'ivyo bintu bya masentire bagiye kubimbwira guca event miba ndiko ndaduga Ingozi ndavuga ati ndashaka kubibakorera ndashaka kurondera umuntu abibakoreramwo cyo ndabibwira undi mu manager wanje caravyirukamwo Dede aravyirukamwo arabikoresha ndavuga n'umukuzi wanje akora muri EGM igamezo ya ntuze y'ibintu bya ibintu by'ama designer arabijamo barabikora Mairanda yarungika byose hama barabirungika kuri Volcano memento kirabizanira warashima ni MC Panda again kunabitora jewe nage kubazabira yabitoye umva rero ugenda kuri evenement ukwera ikintu canje cambere cari kinduganye yari ayo makaya ego donc kugira ndagenda ndafata restauration ku logement vyose déplacement shushirako uzi kugiye gutora nk'amakaya 5 yababaye ubwo gacisanga na stand hari ndabaza ngo basubije inyuma ndarondera wayazanye amakaye turavugana ndamubwira Panda ngo saba sineri ngo nimwe yarondere bayazane baradamuha déplacement afata ama moto on a dépensé nka 5,000 amama hanisa ni 22h diko ndavyirukamwo barazana y'amakaye nka carton zitatu ndazishira kuri stage ndashiraho n'imeza et puis ntibabivuga hari umva natekereza kubabara naguma kandi ndiko ndibutsa mbwaga cyambwira ngo negereza kumusaba bukebuke no ndagusaba bukebuke aho bigeze c'est trop tard ndababaye ni ibintu twavuganye il y a une semaine urumva nategereza kubabara ishire mu kibanza nabana ndiko ndavugira igikorwa umuntu wese yategereza gutahura gushira imbere kuko umuntu wese nabwege igikorwa cya yo reka ndabico fise ndagoye ngabo gacibona ni kandi yavuze ati yambwira stand yigure nkuko abandi bayiguze nari kuyatanga kubera nabanzi yuko hariho ex-ministre hariho aba peut-être n'abandi ba député hariho aba d'affaires hariho abanuze hariho n'aba société
ego bumvise igikorwa cyo gufasha no mu Gatumba amakaye tukeneye turi muri kampanye fasha warafashe donc c'est la chance kugira ngo connecte amakaye umva nari kuronga amakaye menshi narababaye kuri sheke cyangwa nabwira ati ndabwira sheke nararize bambonye njye nganda umusatsi nararize mais après il s'est excusé zararize nigeze nyandikira abwire pardon naravye dans mon bloc ndabireka tugayo tubona kuma ngo utwarisha na kare vuze de yari umuntu afise yari umuntu afise umutima w'ubuntu yari kumbwira ati neri narakoze amakosa urambabarira peut-être nari frissé nari fise ibintu byinshi yari kumbwira ubwabo c'est pas excusé mais comme on dit abavukanye ntazibana zidakomanya amahembe ariko komana amahembe Bibiliya tubwira yuko Bibiliya tubwira gusaba imbabazi si bibi yaje yasaba imbabazi ariko mutahura Neri batubwira ko uri muri gahunda wagize campagne fasha warafashijwe ya donc yari gukoleta amakaye gushira abana bo mu Gatumba ubona ko abantu benshi bahariye kandi mwarabikoze est-ce que iyo campagne izobandanya canke izobari abana mu Gatumba canke muzogira izindi kugira ngo mushobore kugira gukoleta amakaye ku bandi bana kuko sabana mu Gatumba gusa batishoboye harimo batishoboye au niveau national abana benshi barakeneye gufasha ni campagne natahuje kandi bibazo itazohera vuba ni muko kandi hazoba iyo campagne igihe cy'amakaye kivuyemo turashobora na campagne yo gukoleta impunzu z'abari hanze kuko hanze urabona barata impunzu cyane bakagerageza kongera uburyo muturungikira impunzu abadiaspora umuntu ufise abafanzi banje bafollowinga cyane za Instagram umva ifoko tuzokwiga kino kuntu boza baragira impunzu basi tukaza turazitora tuziha abana au niveau national mais campagne bazo yuko izobandanyiriza mu ntara ya Gitega shaka kuzogenda kuraba abana b'abatwa peut-être no mu gihe tajya havyaye mama na papa Gatumba bavuga ati ko Gatumba muhira après Gitega ndashaka kuzoka organiza koma nushobora kuza ndakorana na savon tukavugana bakaduha les savons kugira duhimirize les enfants kugira isuku kugira na covid tubafashe gusensibiliza ibya covid mugabo tubishobora kuproteger baduha amasabuni baduhe nayo maji abana tube turabashira amaproje ni menshi cyane nari natashaka kutugira abantu ushaka uvuga ati aba bantu ndabonye ndabona yuko ni intwari ndabafata nk'intwari kandi kubera ko ushobora kuba kuri wowe ubona ko ari intwari so je mu bisanzwe apart yuko nyene usanga ariho umuntu ushaka kuruka ati uyu hari ibintu yaba yarakoze bihesha icubahiro igihugu bihesha icubahiro Imana jewe ndi umuntu ndakunda ex première dame umuntu yakirageje kugira icashize arafise amateka yandikishije mu gihugu kandi baracayandikisha cyane mu bintu byo guhagarikira abagore abigeme ari mu bantu navuga yuko ari n'intwari cyane rwose n'ijambo ry'Imana arashiramo n'ijambo ry'Imana akigisha n'umuvugabutumwa arigisha uva n'umusenzi uri kurumviriza n'inahe ziwe n'umuntu ashaka kuguha jewe nari umuntu wo gushavura cane umvuze ko gatoya naje njavura mugabo muri rya misi yari yabuze umunozero bwati umufasha wiwe urumva hari ijambo yavuze ati baranditse vyinshi kuri jewe baranuka baravuga umuryango wanje atariko navuze ati negereza gushika mati mbe mana hamwe ho baba barungitse kugira urabe aho kwizera kwanje kugeze urumva iryo jambo ryo nyene ryaramaye kubona yuko nawe je umuntu ubuyonuka akawumvuga nabi ngumuko karivuze nabi narakurondera nkagutuka ngakunda mu marabonye yuko hari abantu baba barungitswe n'Imana kugira Imana ibone ukwizera kwawe ya satana kugerageza
Bon, Nelly Nat, franchement, jewe navuga ko ndize nizere ko n'abariko baradukurikirana abandanye bakurikirana ibiganiro bica ku ndu bize vyinshi. Nelly Nat mu guhera heza dushobora kutubwira ikintu ushobora kuvuga ati ama valeur uvuga ati aya ma valeur na philosophie y'ubuzima uko uyibona n'ama valeur uvuga ati n'ama valeur ko buri muntu wese ashobora kwadopta tubayaye. Turibaza yuko bwa mbere na mbere isi ni philosophie ya mbere sikubizi isi ni philosophie kubera isi bavuze n'abantu peut-être k'ibikoko bidusunze ubwenge. So nibaza yuko iyo umenye abantu uko bari ukamenya yuko isi ari ishuri nibaza yuko ubuzima uzoba ubuhejeje. Donc il suffit juste kuraba isi ukabona n'abantu là tu apprends tout. Kandi uzomenya yuko chaque pas différent dans la vie hazobaho challenges z'ubuzima. Kandi izo challenges z'ubuzima nizo zizogushikana kuri uvuga ati kuki uzoshaka gushikako. Je ndibuka yuko naciye muri challenges nyinshi cyane ariko now I'm happy kuko ndabona yuko ndiko ndegereza umva the kind of woman I want to become. Kuko je ndiko nkorera kuri target yo kuraba the first lady Madame Ndayishimiye Angeline. Ndiko ndagerageza kumuraba ndiko ndagerageza kuraba Joketi Mungelo ukuntu ariko arakora tukabasha she's the best for me. She's my role model. Dernier conseil ku bantu babandanye bakurikirana Nelly Nat babandanye bakurikirana ibikorwa vyiwe. Okay, babwira yuko be you, nurabundi kora wewe usenge, never give up, fighter hama usenge Imana igushikane kuvyo ushaka kandi nubone yuko udashoboye. Créer des idées zishobora kuguha amahera, créer des idées ama projet kuko without money urashaka kubaho avec l'intelligence. Urashaka avec with the money you cannot live udafise intelligence. Bibiliya tubwira ati itanguro ry'ubwenge tumenye Imana. Umva kandi no mu migani the first lady yaratwigishije byinshi yuko dukeneye ubwenge. Ikintu cyose tuzokora dusaba Imana iduha ubwenge nico kintu ca mbere ushobora gutumira uri kuraraba Indundi TV usaba Imana iguhe kugira ushike kuco wifuza. Bakunzi ba Indundi TV ni all about Burundian celebrities. Mwashoko na Nelly Nat yatubwiye byinshi ibyo twumvise ibyo tumukeka ko ukuri turakumenya. Merci beaucoup kandi mubandanye mukurikirana ibiganiro bica ku Indundi TV ni all about Burundian celebrities. Que Dieu vous bénisse.